Ya, alhamdulillah kembali bersama kami di Berita Islami Masa Kini. Iya, dan ini tahu nggak sih apa sih bahayanya kalau seorang ibu hamil tidurnya mendengkur, ngorok tadi bahasa Jermannya kan? Oke, saya nggak terlalu tahu persis ya, tapi kan yang jelas kalau secara umum ya orang yang mendengkur itu kan katanya agak nanti takutnya ke jantung atau apa gitu. Atau mungkin kecapean ada yang bilang. Ya, tapi ini lebih spesifik ke ibu hamil, apa hubungannya? Langsung kita lihat aja, ini dia. Apa sih resiko mendengkur bagi ibu hamil? Pemirsa beriman, ngorok alias mendengkur merupakan gangguan yang sudah umum terjadi. Hal ini biasanya sangat mengganggu, terlebih pada orang yang sudah memiliki pasangan. Mendengkur sudah sangat umum terjadi di masyarakat yang mempengaruhi 40% laki-laki dan 25% perempuan. Mendengkur biasanya mengeluarkan suara serak, mendesis, mendengus saat bernafas selama tidur. Lalu tahukah Anda bahwa ternyata mendengkur memiliki resiko bagi ibu hamil? Dan bagaimana Islam memberikan solusi bagi masalah ini? Berikut penjelasannya. Penyebab mendengkur. Biasanya, orang usia lanjut paling rentan mendengkur. Sekitar sepertiga dari orang usia 55 hingga 84 tahun mengalami gangguan mendengkur. Lalu apa saja penyebab mendengkur? Berikut ini beberapa kondisi yang dapat menyebabkan tidur Anda mendengkur. Beberapa orang mendengkur hanya ketika mereka tidur telentang, dan gaya berat mungkin dijadikan kambing hitam sebagai penyebabnya. Begitu yang bersangkutan memiringkan tubuh, otot-otot dan jaringan tenggorokannya yang telah rileks langsung naik ke atas menuju saluran aliran udaranya, khususnya lidahnya ke belakang dan menggetar melawan anak lidah yang terkulai dan langit-langit mulut lemah. Pada saat kondisi seseorang demam, polip atau flu, kemungkinan seseorang mendengkur menjadi lebih besar. Ketika mulut seseorang tertutup dan hidungnya tersumbat, ia akan menarik nafas dengan penuh kekuatan agar dapat bernafas. Ini meningkatkan tekanan yang negatif dalam saluran aliran udara yang dapat dilihat yang menarik bersama-sama semua sehingga jaringan terkulai ke belakang tenggorokan. Amandal yang membesar dan adenoid akan memperbesar jaringan dalam tenggorokan seseorang dan dapat menyebabkan mendengkur. Jika bagian yang lembut dari langit-langit mulut terlalu panjang, ini dapat mempersempit terbukanya hidung menuju tenggorokan dan berkibar-kibar di dalam udara ketika seseorang bernafas sehingga menimbulkan suara. Hal ini terkait dengan penurunan kelenturan otot-otot dan jaringan dalam saluran aliran udara bagian atas yang menyebabkan mendengkur. Pada wanita menopause yang kehilangan hormon progesteron akan menyebabkan terjadinya penurunan kelenturan otot dan pada akhirnya akan menyebabkan kondisi mendengkur. Seiring dengan berat badan yang bertambah, maka timbunan lemak akan semakin meningkat, tidak terkecuali bagian leher. Obat-obat tersebut akan menekan sistem saraf pusat sehingga otot-otot menjadi lebih kendor dan menyebabkan mendengkur. Bahaya mendengkur bagi ibu hamil. Beberapa penelitian yang telah dilakukan oleh para ahli mengulas tentang resiko mendengkur pada ibu yang sedang hamil. Mendengkur pada saat ibu sedang hamil sering dikaitkan terhadap kehamilan yang berisiko buruk. Banyak sekali ibu hamil yang menganggap dengkuran ini sebagai hal yang biasa. Apalagi ibu yang sedang hamil akan mengalami kenaikan berat badan yang sangat signifikan. Mendengkur itu sendiri ialah gejala yang berasal dari gejala sleep apnea atau yang sering disebut dengan terhentinya nafas ketika ibu tidur. Sleep apnea ini terjadi karena menyempitnya saluran pernafasan ketika ibu tidur, sehingga aliran udara di dalam tubuh menjadi terhambat. Gerakan nafas di dalam tubuh masih bisa terlihat jelas, namun udara tidak bisa lewat dengan mudah karena saluran pernafasan yang tersumbat. Hal ini mengakibatkan kadar oksigen di dalam tubuh mengalami penurunan. Kepada orang dewasa, sleep apnea ini adalah salah satu gejala yang dapat menyebabkan tekanan darah menjadi tinggi atau hipertensi. Mendengkur pada kehamilan memberikan implikasi yang serius. Sudah sepantasnya kita lebih memperhatikan kesehatan tidur calon ibu demi kesehatannya dan bayi yang akan dilahirkannya. Pemirsa beriman, Islam sebagai agama yang rahmatan lil alamin pun memberikan solusi agar tidak mengalami tidur mendengkur. Hal ini dicontohkan oleh Rasulullah SAW dalam kebiasaan-kebiasaannya setiap hari menjelang dan ketika tidur. Dari Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda,
Apabila engkau hendak tidur, berwudulah sebagaimana wudu ketika hendak sholat. Kemudian berbaringlah miring ke kanan dan bacalah, Ya Allah, aku tundukkan wajahku kepadamu, aku pasrahkan urusanku kepadamu, aku sandarkan punggungku kepadamu, karena rasa takut dan penuh haram kepadamu. Tidak ada tempat berlindung dan menyelamatkan diri dari hukumanmu, kecuali kepadamu. Ya Allah, aku beriman kepada kitabmu yang telah engkau turunkan dan kepada nabimu yang telah engkau utus. Jika kamu mati di malam itu, kamu mati dalam keadaan fitrah, jadikanlah doa itu sebagai kalimat terakhir yang engkau ucapkan sebelum tidur. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam berwudu, kita melakukan pembersihan pada hidung atau istinsyak. Hal tersebut berguna untuk menghilangkan kotoran-kotoran yang menyangkut di rongga hidung, sehingga udara akan masuk tanpa terhalang apapun. Masya Allah, sungguh Islam adalah agama yang sangat memperhatikan para pengikutnya hingga hal-hal yang detail. Ibu sedang hamil sering dikaitkan terhadap kehamilan yang berisiko buruk. Banyak sekali ibu hamil yang menganggap dengkuran ini sebagai hal yang biasa. Apalagi ibu yang sedang hamil akan mengalami kenaikan berat badan yang sangat signifikan. Mendengkur itu sendiri ialah gejala yang berasal dari gejala sleep apnea atau yang sering disebut dengan terhentinya nafas ketika ibu tidur. Sleep apnea ini terjadi karena menyempitnya saluran pernafasan ketika ibu tidur, sehingga aliran udara di dalam tubuh menjadi terhambat. Gerakan nafas di dalam tubuh masih bisa terlihat jelas, namun udara tidak bisa lewat dengan mudah karena saluran pernafasan yang tersumbat. Hal ini mengakibatkan kadar oksigen di dalam tubuh mengalami penurunan. Kepada orang dewasa, sleep apnea ini adalah salah satu gejala yang dapat menyebabkan tekanan darah menjadi tinggi atau hipertensi. Mendengkur pada kehamilan memberikan implikasi yang serius. Sudah sepantasnya kita lebih memperhatikan kesehatan tidur calon ibu demi kesehatannya dan bayi yang akan dilahirkannya. Pemirsa beriman, Islam sebagai agama yang rahmatan lil alamin pun memberikan solusi agar tidak mengalami tidur mendengkur. Hal ini dicontohkan oleh Rasulullah SAW dalam kebiasaan-kebiasaannya setiap hari menjelang dan ketika tidur. Dari Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, apabila engkau hendak tidur, berwudulah sebagaimana wudu ketika hendak sholat. Kemudian berbaringlah miring ke kanan dan bacalah, Ya Allah, aku tundukkan wajahku kepadamu, aku pasrahkan urusanku kepadamu, aku sandarkan punggungku kepadamu, karena rasa takut dan penuh haram kepadamu. Tidak ada tempat berlindung dan menyelamatkan diri dari hukumanmu, kecuali kepadamu. Ya Allah, aku beriman kepada kitabmu yang telah engkau turunkan dan kepada nabimu yang telah engkau utus. Jika kamu mati di malam itu, kamu mati dalam keadaan fitrah, jadikanlah doa itu sebagai kalimat terakhir yang engkau ucapkan sebelum tidur. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam berwudu, kita melakukan pembersihan pada hidung atau istinsyak. Hal tersebut berguna untuk menghilangkan kotoran-kotoran yang menyangkut di rongga hidung, sehingga udara akan masuk tanpa terhalang apapun. Masya Allah, sungguh Islam adalah agama yang sangat memperhatikan para pengikutnya hingga hal-hal yang detail. Nah, jadi begitu Jadi itulah kenapa disarankan kita mengikuti sunnah Rasulullah ketika mau tidur berwudu, terus juga kalau tidur menghadap kanan gitu. Ya, pokoknya jaga kesehatan juga ya. Dan kita doain nih si yang sedang hamil sekarang, semoga lancar-lancar proses kehamilannya ya, dan nantinya bisa persalinannya juga lancar berhasil dan bisa mencetak anak-anak yang soleh dan soleha. Agak kayak fotokopi ya mencetak ya. Lahirkan mungkin maksud Oke, setelah ini kita punya pembahasan tentang mukidi. Ya itu sekarang lagi happening ya. Jadi mukidi dalam pandangan Islam seperti apa gitu. Oke, pemirsa pasti penasaran seperti apa sih tokoh fiktif di dalam sosmed ini. Jangan kemana-mana, tetap di Berita Islami Masa Kini.